Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт үтүө күнүнэн маҥнай сүрүн сонунтан. Арассыыйа бырабыыталыстыбата байыаннай дьайыыга сылдьан бойобуой эчэйиини уонна эмсэҕэлээһини ылыы иһин биир кэмнээх төлөбүр кээмэйин олохтоото. Таатта улууһугар тыа сирин көҕүлээһинин дирекцията муниципальнай автономнай тэрилтэ үлэтин саҕалаата. Сунтаардар өрүс тааһынан сахалыы киэргэллэри оҥороллор. Арассыыйа бырабыыталыстыбата 2024 сыл сэтинньи 13 күнүнээҕи уурааҕынан байыаннай дьайыыга сылдьан бойобуой эчэйиини уонна эмсэҕэлээһини ылыы иһин биир кэмнээх төлөбүр кээмэйин олохтоото. Дөкүмүөҥҥэ этиллэринэн, биир кэмнээх төлөбүр кээмэйэ байыаннай сулууспалаах байыаннай дьайыы кэмигэр сорудаҕы толоро сылдьан ылбыт эчэйиитэ төһө ыараханыттан уонна категорияттан тутулуктаах. Уураахха этиллэринэн, эт-хаан ыарахан эчэйиитин ылбыт байыаннай сулууспалаах 3 мөлүйүөн солкуобай, кыра эчэйиилээх байыаннай сулууспалаахтарга 1 мөлүйүөн солкуобай төлөбүр олохтоммут. Онтон халыбыр эчэйии ылбыт саллаакка 100 тыһыынча солкуобай суумалаах төлөбүр көрүллэр буолбут. Айсен Николаев уоппускатыгар дьиэтигэр кэлбит Чех диэн позывнойдаах байыаннай дьайыы кыттыылааҕын кытта көрүстэ. Саха сирин байыастарын ааттарыттан республика баһылыгар байыаннай сулууспалаахтарга оҥоһуллар көмө иһин махтанна уонна инники кирбиигэ сылдьан суулларбыт трофей оҥостубут өстөөх дронун туттарда. Айсен Николаев салаакка байыаннай сулууспатын бойобуой сорудаҕы толору кэмигэр көрдөрбүт бэриниилээх хорсун быһыытын иһин махтанна. Байыаннай дьайыы кыттыылааҕа мобилизацияланан ыҥырыллыбыт. Байыаннай дьайыыга бойобуой сорудахтары толорон Жуков мэтээлинэн наҕараадаламмыт. Уоппускатын кэнниттэн бэйэтин чааһыгар төннүөҕэ. Ил Дархан Айсен Николаев бу сыл ахсынньы ый саҕаланыыта дьиэни-уоту тутуу былырыыҥҥы сылы кытары холоотоххо быйылгы көрдөрүү 10% куоһурбутун эттэ. Эрэгийиэҥҥэ билигин элбэх кыбартыыралаах тус да дьиэлэр тутуулара хабаҕатык барар. Тоҕус ый иһигэр республикаҕа 4400 чааһынай дьиэ тутуллубут. Таатта улууһугар мууһунан айан сырыыта көҥүллэнэ илигинэ пассажирдары сокуоннайа суох тиэйбит суоппарга холуобунай дьыала тэрилиннэ. Таатта улууһун прокуратурата Саха сиринээҕи силиэстийэлиир кэмитиэт Чурапчытааҕы силиэстийэлиир отдела олохтоох киһиэхэ Арассыыйа холуобунай кодексатын 238 ыстатыйатын биир чааһынан тэрийбит холуобунай дьыалатын сокуонайынан быһаарда. Массыынаны ахсынньы 12 күнүгэр киэһэ 9 чаас 4 мүнүүтэҕэ Ытык Күөл нэһилиэгэр киирэр аартыкка Таатта улууһун прокуратурата кыттыылаах ГАИ үлэһиттэрэ туттулар. Билигин бу холуобунай дьыаланы силиэстийэлиир дьаһаллар ыытыллаллар, силиэстийэ хаамыытын прокуратура хонтуруоллуур. Бу буруйу оҥорбут иһин суоппар 2 сылга диэри болдьоххо көҥүлэ быһыллыан сөп. Республика үрдүнэн информационнай телекоммуникационнай технологиялары туһанан буруйу оҥоруу элбии турар. Бу сыл иһигэр барыта 2 тыһыынчаттан тахса бэлиэтэммит, хорумньу 1 миллиард солкуобайга тэҥнэспит. Онон нэһилиэнньэ түөкүттэргэ киирэн биэрбэтин туһунан бүгүн анал форум буолла. Тустаах тэрээһиҥҥэ банк бэрэстэбиитэллэрэ, быраабы харыстыыр органнар уонна регионнааҕы былаас кытынна. Мунньахха түөкүттэр туһанан сүрүн ньымаларын баан систиэмэтигэр сэрэтэр үлэни, нэһилиэнньэ информационнай билиитин дьүүллэстилэр. Үп министерствота МВД-ны кытта тэҥҥэ уонна Национальный банк по Республике Саха-Якутия уопсай былааны үлэлэтэр. Ол былааҥҥа буллаҕына алта направлениенан үлэлиир. Статистика көрдөрөннөрүнэн бес район самый тохтаах ущербка сытар. Это городской округ город Якутск, бэйэтэ Алданский, Нерюнгринский, Мирнинский, Ленский районы. Дойду үрдүнэн Земскэй быраас уонна Земскэй биэлсэр программалары ситиһилээҕинэн ааҕан 2030 сылга диэри уһаттылар. Бүлүү улууһугар специалистэринэн хааччылыы күн бүгүн 90 бырыһыҥҥа тэҥнэһэн турар. Онуоха бу күһүҥҥэттэн Чинэкэ, Чочу, Сыдыбыл, Кыаданды нэһилиэктэригэр саҥа Земскэй биэлсэрдэр кэллилэр. Эбэн эттэххэ, оройуон үрдүнэн доруобуйа харыстабылын объектэригэр материальнай-техническэй базаны бөҕөргөтүүгэ үлэ ыытыллар. Быйыл Баппаҕаайыга саҥа врачебнай амбулатория Хампаҕа чөлүгэр түһэрэр киин итиэннэ эһиил Бүлүү куоратыгар больничнай комплекс икки уочарата үлэҕэ киириэхтэрэ. Быйыл буллаҕына туох договын диэн алаата диспансеризацияны аһартыбыт. 100% диэххэ наада. Ол иһигэр туох эдэр ыччаппыт иһигэр эмиэ вакцинация акцията буолан ааста, эмиэ гриппол, детсад оҕолоругар, оскуола оҕолоругар уонна ону таһынан улахан дьоннорго эмиэ. Бу Чочу нэһилиэгэ үчүгэйэ диэн Бүлүүттэн чугас, ыарыхтаргын даҕаны ыыталыыргар үчүгэй. Маны таһынан Кыаданда диэн нэһилиэк баар. Чочуттан 5 километр ыытар, онно эмиэ фельдшердыыбын. Бүгүн улуу поэт, драматург Анемподист Иванович Сафронов Алампа төрөөбүт күнэ. Анемподист Сафронов Алампа саха литературатын төрүттээччилэртэн биирдэстэрэ, талааннаах драматург. Кини драмалара Саха тыйаатыра олохтоноругар улахан төһүү буолбуттара. Манчаары диэн ааттаах саха бастакы хаһыатын бастакы эрэдээктэрэ, Чолбон сурунаал уонна Саха тыйаатырын бастакы салайааччыта. Сымыйа буруйдааһынга түбэһэн Архангельскай областка көскө ыытылла буржуазнай националист диэн үөҕүллэ сылдьыбыта. Итинтэн барытыттан тэптэрэн, доруобуйата мөлтөөн 1935 сылга алтынньы сүүрбэ күнүгэр ыалдьан өлбүтэ. Бүгүн норуоттар икки ардыларынааҕы хаачыстыба күнэ. Халандаарга маннык бэлиэ күн дьоҥҥо-сэргэҕэ охсуута суох, хаачыстыбалаах бородууксуйа уонна табаар элбииригэр анаан киллэрбиттэрэ. Маныаха тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар оҥорон таһаарыыга ирдэбиллэр күннэтэ кытаатан иһэллэр. Үүнэр сылтан саҥа быраабыла олоҕуран, ас технологиятын киинин лабораториятыгар биир бородууксуйаҕа отуттан тахса көрүҥ аналиһын оҥоруохтара. Бу туһунан тыа хаһаайыстыбатын министерствотыгар буолбут көрсүһүүгэ эттилэр. Өссө тэрээһиҥҥэ атын саҥа ирдэбиллэргэ тохтоотулар, хаачыстыба күнүн көрсө ыытыллыбыт үлэни ырыттылар. Бэйэбитигэр оҥоһуллан таһаарар продукция киһи доруобуйатыгар туох туһалааҕын ону оҕолорго кэпсиибит, оҕолор наһаа үчүгдүк ону ылыналлар. Самое главное быйыл түөрт оройуоҥҥа эмиэ ыыттылар. Уже оройуоннары хабан эрэбит. Ол курдук холобура Мэҥэ Хаҥаласка, Ньурбаҕа, Өлүөхүмэҕэ ыыттылар уонна манна Дьокуускай Дьокуускай куоракка элбэх үлэни молокозавод иҥин ыытта. Дойду президенэ Владимир Путин туһаайытынан урбаан тэрилтэлэрэ общественнай волонтерскай хамсааһыннар дойду сайдыытын инникитин түстүүллэр. Онно олоҕуран Таатта улууһугар тыа сирин көҕүлээһинин дирекцията муниципальнай автономнай тэрилтэ үлэтин саҕалаабыта. Тэрилтэ сүрүн үлэтэ тыа сирин условиятыгар олох-дьаһах бары хайысхатыгар инновационнай бырайыактары киллэриигэ, федеральнай уонна региональнай грантовай конкурстарга кыттыыга, улууска, нэһилиэккэ баар уопуттары тарҕатыыга туһаайыллар. Тиһиктээх үлэ биир ситиһиитэ ыччат киинин тэрийии буолла. Бу киин сыала-соруга ыччаты түмэр, ыччаты патриотическай, методическай иитиигэ көҕүлүүр уонна дьону түмэр сир буолуохтаах. То бэйэлэрин былааннарын, бырайыактарын тула кэпсэтии, сыллааҕы үлэтин хамнаһын ырытыһыы, ону таһынан оттон именно улуус ыччатын барытын түмэр, онно хомоҕолуур сыаллаах-соруктаах. Дирекция ыччат министиэристибэтин Саха сирин ыччата күрэҕин кыайан, мөлүйүөн кэриҥэ харчы ылан, киин толору аппаратуранан, миэбэлинэн хааччылынна. Манна Манчаары оонньууларыгар балтараа сүүсчэкэ волонтер түмсэр сирэ буолуоҕа. Ол онно дьэ бу манна биһиги кэлэммит оҕолорбутун, волонтердарбытын үөрэтиэхтээхпит. Дьэ бу эһиилги улахан Сахабыт сиригэр буолар тэрээһиҥҥэ кинилэр хайдах бэлэмнээх буолуохтаахтарын барытын манна үөрэтиэхтээхпит. Оннуттан хаамай мустар биһиги дьиэбит буолуохтаах бу. Саҥа киин бастакы тэрээһинэ улуус киинин тэрилтэлэрин ыччаттара кыттыылаах Форсайт сессия. Эһиилги Манчаары оонньууларыгар ыччаты түмэр үлэ торумун оҥорон көрдүлэр. Волонтерские движения ыытарга цели задачи волонтердары хамыйар курдук түмэр курдук интрига курдуга тояха билиҥҥи оҕолор более прибылга хайатылар на свою выгоду оле ону интриигэтэр курдук сылбытын токуйдуучу Бэйэм интэриэһиргибин, ол иһин манныка кэлэбин мин холобур. Онно маннык уже туох болар буллаҕа дии. Түмсэрбитигэр үчүгэй баҕайы момент бу холобур. Ыччат түмсэригэр адьахай көмөлөөх буолуо но ону маннык киин баарын ыччат билэн наада буллаайы. Ону ол билэн хайаан бардахтарына, конечно, ыччат мустуо этэ. Ыччат сарсыҥҥыга эрэллээх, өйө-санаата бигэ, айарга-тутарга бэлэм. Маныаха сайдар, түмсэр эйгэни тэрийии биир дьоһун суолталаах. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта. Икки күннээх цифровой алмаас форум түмүгүнэн Саха сиригэр сыыппара эйгэтигэр куттал суох буолуутугар миэрэни ылыныахтара. Көрсүһүүгэ сыыппара аныгы эйгэтэ үчүгэй да куһаҕан да өрүттээҕин эттилэр. Ол курдук араас ис хоһоонноох иһитиннэрииттэн нэһилиэнньэни харыстыыр туһугар туох үлэ барыахтааҕын «Безопасность и телекоммуникация» диэн треккэ ырыттылар. Онно кибер түөкүннээһинтэн сэрэхтээх буолар туһугар ханнык ньымалары туһаныахха сөбүн эттилэр. Итиэннэ бу боппуруоска үлэлэһэр кадры бэлэмниир туһунан эмиэ көрдүлэр. Цифровой алмаас үһүс федеральнай пуорум кыттааччылара межвузовские кампусы сессияҕа үрдүк үөрэхтэр кампустарын тэрийии, сайыннарыы тула кэпсэттилэр. Дойду президенэ Владимир Путин 2030 сылга диэри Арассыыйаҕа сүүрбэ биэстэн итэҕэһэ суох аан дойду таһымнаах кампустары тэрийэргэ сорудахтаабыта. Олортон биирдэстэринэн Саха сиринээҕи кампус буолуохтаах. Үрдүк үөрэхтэргэ даларнааҕы кампус бырайыак быһыытынан куорат 66 кыбаарталыгар тутуллуохтаах кампус кэнсиэпсийэтин номнуо оҥорбуттар. Тустаах сессияҕа спикердэр кампус Саха сиригэр туох туһаны аҕалыаҕыттан саҕалаан кадр боппуруоһун быһаарарга, дойду социально-экономическай сайдыытыгар тиийэ көдьүүстээҕин эттилэр. Өрүс тааһын тутуу эйгэтигэр суолу-ииһи оҥорууга хамаҕатык туһаналлар. Оттон сунтаардар сахалыы киэргэллэри оҥороллор. Бу туһунан кэлэр матырыйаалга. Бу мааны киэргэллэри киһи сөҕүөх уонна киһи итэҕэйиэ суох курдук Бүлүү эбэ кытылыттан булуллубут таастарынан оҥорон таһаарбыттар. Оттон дьэ маны кимнээх айан тутан таһааралларый? Сердолик, яшма, агат курдук өрүс таастарын уонна таастыйбыт мастары кырыылаан, таҥастаан политехническай лицей оҕолоро олус таһаарыылаахтык дьарыктаналлар. Кинилэри Саха сиригэр аан бастакы агранщик дьахтар Ольга Сосина уһуйар. Манна үөрэммит оҕолор инженер-технолог идэтин баһылааннар, билигин элбэх гранильнай компанияларга ситиһиилээхтик үлэлииллэр. Сайын аайы биһиги Бүлүү эбэ өрүһүн кытыытыгар таас хомуйан барабыт. Ону үөрэх саҕаланнаҕына онно манна кэлэн распиловкалыыбын. Уонна бу процеһыгар маны распиловкалыы көһөбүлүбүн бу станокка. Художественнай тааһы кырыылааччылар манна дьарыктаналларын олус сөбүлүүллэр, ограночнай станокка араас быһыылаах-таһаалаах кабошоннары оҥороллор. Мин сөбүлүүр тааһым сердолик, потому били форматын биэрэргэрим почти прозрачный, өстүөклүн курдук буолуон сөп. Бэһис класстан мантан дьарыктанабын. Бастаан спецкурга сылдьарбар былаан сөбүлээбитим били үчүгэй баай спокойнай баҕайы миэстэ көрөҕүн үчүгэй баай сөбүлээбитим. Ол иһин ман бэһис класстан сылдьан саҕалаабытым. Айсата технопаркаҕа маны таһынан ювелирдары эмиэ бэлэмнээн таһаараллар. Кинилэр оҥоһуктара араас быыстапкалар кыайыылаахтара буолаллар. Бэйэм интэриэстээх буолан дьарыктыыбын. Оҕолор буоллаҕына мантан билэн тахсыахтаахтар диэн бастакы разряд ылар курдук дьарыктаныахтаахтар. Ол дьарыктары холобура боростой бу холобура көрдөхпүнэ шинка оҥорон пайкалаан ыраас туттунууну хаптыныыны бэйэлэригэр ылыныахтаахтар диэн. Маннык оробуочай идэҕэ уһуйар, илии сатабылын арыйар, сайыннарар оскуола бу курдук олус айымньылаахтык үлэлиир. Ньургуйаана Харчасова, Радомир Сергеев, Сунтаар. Манан күнүскү таһаарыыны түмүктүүбүт. Биһиги бириилэрбитин күтүппэккэ көрөр буолуҥ. Ситиһилээх күнү баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри.